Hoy salimos a rodar, banda, solitos otra vez, pero nos paramos en este spot para hacer un bike check. Pues a la Poderosa solamente le he cambiado dos cositas. Primero que nada, puños Cannondale, tiene muy buen agarre, no se resbala nada, perfectos. Segunda cosita, pedales Hunter, color verdecito para que combinen, chuladas. Vean, banda, los buitres acechando a la raza. Primera parada técnica. Gorritas.